Kapitan Inteng! Anya tigatangam kabadong. Awan ti katangag maray. Agur-uray lang iti tao. Inaramid mo mo apagurayan dito tersinak. Ijawiting shid at ipagurayam. May mayat nga ron di tao, tamas ado ti lumabas. Ay, lumabas manon ni Kapitan. Hina, timing nga. Iso at talaga, ti pagpadaanak maray. Saan mo na disturbuan taperbian na banbanog ni Kapitan? Oh, di mo aya makita adan na ni saanin ang makapag nagapo iti bannog na. Maray! Umay ka dito, itang merinda ta. Nagaliston ni Kapitan. Ay! Huwag na pare! Ay, mabisi na kun. Marikwanang. Ay na. Ika man ni kumpare nga inteng ti kaya na merindahin. Agpili kan, Kapitan, no anya ti kayat mo. Kayat ko amin. Alag, pili kan paray. Pilya mo, hindi kang inginaan na merienda lako ni Marikwanang. Bayadak paray. Ay talaga nga intulod nakpay dito'y balay, aparay. Ay, katuwan na paray. Eh. O nya, nabsug ka mo lang nga nagmerinda. Ay, pirmi. Ay, jaksan makapangan itilutuan ni Banang apang rabyan may. No dindinangdang mo lang, oray saan ka namang mangan paray. Anumdag kita bulbulong ngay. Ay, uwan ba't di ah? Sapay tumartaraki ka paray. Saan mo abagay, ti agsiday tinatnateng. Ay, tumartaraki ak. Ay, uwan mo paray. Agtubtubon na kita bukmaw. Nagmayatan adenggain. Ubing tilang ang paray. Ay, naraksak makangag ka dagiti ibagbagam. Sige paray, agawid yan. Kaya't mo ka day, nga alalayan ka pa yung agawid. Ay, saanan ah? Kabailak mo ti umuli? Ay, wala. Ubing ka ko naman. Intulod na ka ni kumparim abadong dito balay. Kinaduan nakla anag na. Agpapaitulod ka kenkwana. Apay, di mo ammo aya jay is-istoryaan da may papankan kwa na dito barangay tayo. Ada ayamot. Kwarog, istoryaan man kani Uncle Mau. Unantay. Idi nga minrabe ay anagrunda kamay. Anda nakita mi anang itaray ije may sa abumbilya ti street light. Tiniliw ko maadagos Isumot lagayam nga awan mananti may sa abumbilya di may sa nga street light anapan ko kinika. San mi nakamatan ta nagpartak mata tumaray. Kaliklikod ni tahata ba dong di timaray alakay? Oh, nangeg mo inteng. Kaliklikod na. Kaliklikod na lagayam? Saan nga isu? Intulod na ka lang dito'y balay dayja kumparem. Anggam, saan mon akayat apat dyan nga iso tinangitaray itimay sa abumbilya ti street light. Kaliklikod na talaga, Uncle. Aw, kita umot aday tarubayan mi maray. Nay, malumpay laang ngam adan nakasinde asilaw na. Saan ton akabutang dagiti tattao ti lumabas di tasangwanan ti balay may no itirapi ay. Taadan sila umay. Ay kat nasayahat no kasta Ada nga may dagiti lumabas nga oray dala tumaray ang makabatog di tabalayaw tamabuteng da. Saan da itan amabuteng? Mas daawak nga ron maray. No apay nga amin a lumabas di tabalayaw itirabi ay kat agtaray da. Ay kat siyempre nasipngot gayam. Day talaang ayati rasaon. Kaslamot ada makitkita da nga alalya. Na unay kamuteng. Di mo kunaan nga adda alalya di tabalay may. No saan nga alalya? Ang mga no ada agparparang white lady. Ay saus, di nakman bot-bot ngan maray. Tauray siya kanay sumsumgara kun iti day tangay bagbagam. Ay, tinaskang nalawagan ti arubayan may itirabi ay. Jay, niya ti tangad-tangadam. Awan, at daya may. Itay ko pa'y amadmadlaw. Rikos-rikosam day tayong kabil ni tatabadong asilaw di ta paraangan da. Kita lang ti silaw da. Kita lang nga nakitak analawag dito'y arubayan da itirabi eh. Ginatang na day ta. Di mo ko na natinakaw na. Daya matimbaga ka tinakaw na. Di mong tangad-tangadam, Chip. Tamangan numapunday.
Ala, pumanaw tan ditaw eh. Tamang anuan niya pa'y timakunan ni Tata Badong. Makita day ta upa magman nga tuya. Apay ko maadyak makita ka naglukmag. Anya timako ng badaw. Mapanak ka din gumatang iti Ricardo. Anya Ricardo asa sa umit. Ricardo para day tamanaw. Apay tarakin mo aya. Tapay Ricardo am day tamanaw. Awan mo't nakakita ka data. Tiliwo mo na. Ay di kala mumut Nagwaras dagiti mata ni Parinteng. Awan mo't makita. Ataw dagiti tanod iti aglawlaw. Ay ano sa mga rod ati agsida iti bugoong inton madamdama. Inton rabe ay. Rumwarak manay. Tatay tanga upa titiliwat. Na, day tagayam ti planaw. Ay kit una. Tunggal rabiyak mo tarumrumwar. Kit agal ala kadagiti ipapaalam kanya. Di mo piksaan. Inton kon maamuan ni Kapitan. Ay oray man pa'y maamuan na. Amukaw no kasano nga ayayway day ta kumpare tuyan. Kapitan, nasken apagrundaam dagiti tanod mo inton rabe ay. Tanay, agpukaw mo ten dagiti bumbilya ti street light tayaw. Ungar kagawad. Nasken amatilew no asino man ti mangliblibas ka dagita a bumbilya. Don't worry. Tabili nagdagiti tanod ka nga agrundad ha. Sakbay ama ibus amin a bumbilya dito'y kabildatan. Adda ka tinaloko a kabaranggayan tayaw. Ada talaga. Kahit day dati ang munda ko raw. Agaliptak kayo nga agronda Kay, day tamot ti kanayon nga ibilbilin mawang kay. No makita yung tagtatakaw. Tiliwan nyo adagus. Nungay tarayan na kami. Damagan nyo pa lang ba? Kamatin nyo Nungay naparpartak ngamda kami. Parpartakan nyo ba ta? Apay paatiw kayo. Ay, saan kami apahati wa? Kasta tinaturad at chiptano. Intay, saan mo adamagan no anya ti sidaan tayta? Apay ajak damagan. Apay bawal nga agdamagat. Gapo taawan sidaan taita. Ay unay bati pa ng parparigat mo sa akin. Ay, saan ka aparparigatan, Inteng? Ibagbagak lang tipod, no? Di. Adagtok-tok-tok. Ay sus. Sino nga tayo dahi ta abisita? Umayak man, maribanang! Nimot gayam kumarik atuyang. Ay. Anya nga tati umay na istoryan, kanyak nga imal aldawan. Ay, wen maray, umayakon! Maray, umay kayo padigwan kin ni Kapitan. Ha? Ay, nagsaya atin no kastamare. Ay kat agyaman unay Ay namaray, basit laban nagdayta. Awan anyaman na. Umay kayon tumanen padigwan. Inton agparti kami kin ni Badong kaog iti Manaw. Ay, talaga nasayaan no ado ti gagayawan niya. Di mo nga ron ibusan day ta impadigon ni Marituyang Tadwa ta kano amang sida iti dayta. Ha? Ay, dua tayo? Ay, akala ko ako lang. Ay, dwa ta. Tayong dalawa. Oh? Nagkuna asiksikalaang. Ay, pagbingayan tagaro na. Ay, kasano abingayan? Ay, kukwam day ta, takukwak mo day tayo. Ay, dayto ti kukwak. Kat di gulaang daytoy. Ay, nga ano? Ay, dakas ti managing bubukod. Ha? Kit amok man, hindi pa lang. Ay, amumat gayam. Bingayam anasaya at dayta si daan ta. Apay ngay. Di mo na malmalpasin nga ging ingat ni Parinteng. Naimas gayam ti sindana. Itay pa'y nga ginindayon nita sirok ti mangga. Apay ngamin asip-siputam aya. Mapan ko nga rod ka sa rita. Kumusta mo ta? Tapay, apay ako mustaam. Damagag sindana mo't lang yung patiguta. Ay kat sindana atanay nagbayag nga agingat. Why, so anas kinasana ka matilew, tuya. Nalpas ka na nagingat, paray. Ay, si kagayang paray. Mano nga oras ka nga ging ingat.
Kaslan na imas sa tisindama. Ay, un! Karnit manok nga impadigo ni Marituyang. Ay, nagustuhan ti raman na paray. Ay, grabe kasday ko maakanayon. Kaya't mo asawain, kanayon na kayo apadigwan ko ma. Ay, wud Ay, awan di parikot iti dayta paray. Day talaga yam. Awan tumit manok may amabalin apartsin may. Imbag kada kaya taadon sa titarakan nyo. Ay, adu paray. Iya arubayan. Naglakalaan kag tilew. Uraya mabiit ni Kwaraw. Umay ag-report kanya, may papan iti panagrundada iti rabi. Patyam manod na may report na king kaparay. Barangay anda. Binilin ko ida at tiliwan da adagos no asino tagtaktakaw iti rabi ay. Adaya magparay. Ada nga ron. Dahi tamay sa bumbilya ti street light. Tinakaw dakit din. Ay, nagloko mo tanyan na nga la. Ang magkumpari talata, paray. Ay, oo Anyaman ti mapasama. Agtali na itang agkumpare. Umaya ko nag-report ang Kyle. Ay nasayat mo, tay paingor urayan ka. Anya nga iti i-report mo? Di pa nagrundami iti rabi At nakita mi anang itaray iti manaw. Nakita yun? Di tiniliw ko ma. Nakataray mo tadagaws. Apay di yun kinamat. Naglagto-lagtumot nga na naglibas ang Kyle. Naglagto-lagto kayo kumamit Saan kami mo't nga rod ang makalagtaw? Kasano nga rod daytan ngay? Ngam nakita ti side view ti rupa na. Nakita? Unang Kyle, ka-side view ni Tata Bataw. Idi, kaliklikod na. Ita, kaside view na. Unang Kyle. Anyat kahit asawan dayta? Naglawag ti kahit nasa unang Kyle. Ni Tata Badong ti agtatakaw dito'y barangay tayaw. Kitno kumparik. Uray man pa'y kumparim no agtatakaw, Mike. Ay, saan ang mabalin dayta kanyak? Uray umay nakpadigwan. Talaga ajak konsinsin ti mading aramid na. Kasta, ati kapitan. Badong, naamuan samot ni Kapitan Asikat ang taktakaw iti rabi dito'y barangay. Anya, kasano kumaanamuan na? Kat wanted kamot kanaon. Kasano ko mga agbalin na kawantay? Ay nabadong sumuko kalaangaan. Talaga man, sumuko nga. Kat pudnumot ngamin Asikat ti mapan agal-ala iti kumpormay. Kuuna, tay babaw na gayam. Agpudnukan kin ni Kapitan, ibagam asumuko ka. Ay, nya pa yun ngay. Kat agkari ka saan mo nga aramidon pa'y. Ay, si Kanto mga may. Tata Bataw, birbirukan na ka ni Uncle Kao. Saan na kung amasapol a birukain, tada dito yan. Masapol ka nung agsarita kayaw. Iso nga rod ang mapanak iji barangay hall. Akong ungit ka din yung kalma. Ay, pirmi Kahit ungtan na nga ta. Kat adamit nga min basol mo. Di talaga nga ungtan na ka. Ay, makapanervyos Sapay sa bali nung makaungat ni Uncle Kao. Ay, di na mabubut nga na, kuwarag. Saan na kung nga ungtan paray? Sumuko akon. Ay, sumuko. Ay, sapay nakangatumutidwa nga imam. Sumuko ang arodan paray. Amin na kaw, nagiti basal nga inaramid kaw. No kasta, sikatin nagalala iti bumbilya ti street light. Ay, wina, awan nga rod silaw ijaro bayan may paray. Kat nagsip nga iti rabi ay. Kukwat ti barangay dayjay. Inalam ki den. Insubli ko nitay paray. Ay, mabalin pa yung agsilaw. Ay, gumabalin na paray. Ay, no saan nga agsilaw, sukatam. Agsilaw pa'y paray. Anya pa dagiti daddo mga inalalam. Jay upa amanaw. Ta pinartimay, kanituyang ko paray. Ha? Diyan pa diguyo ka na. Wain, isaw. Apay, saan na naimas ti pan nakaluto na ya? Ay, saan ati pan nakaluto na ti problema? Di pa nangalam iti manok. Isungarod nga adak dito'y paray, ta sumuko akaon. Ay, di mo ulitin dagita nga inaramid mo Ay, nuulitin pa. Ha? Anya nga dito nga. Paray. Ay, pagbaludan ti pagtinagam. Ay, pakawanan na ka din, paray. Wain yak to nululitain. Agsingsing pata kaon, paray. Ay natatabadong, no dakas saan mo nga aramidan, ta sigurado adusa ti aguruuray ken ka.
Alas sigay! Didan! Tinagipusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Ni Kapitan Enteng! Agrubot ka man kindi kwarog ta inta ijay lugar ti kasinsin ko. Pagluganan tangay, kat nadadahil mo ti tricycle ka. Naa, madimanan ti tricycle mo. Unya raw tangkail. Awan mo't ngamin ti igatang ko, tasukat ako ma. Kanayon lakit ang madadailan day ta at tricycle. Iperkilom lagan. Nyanggal may. Eh, No per kilaw, ang mga no awan ti mapaglakwa ka sa ngaribaw. ay, makapasuron mo day ta at trike mo. Kanayon ang madadails. Ay, imbaglaan di adda ngagkaradadail, ngantay pulos nga awan ang gail. Oh. Mabalin ko pa yung matapagluganan, wadda papanak. Ay, hindi pa pananta. Ada itanda kanyak apagsakayak apagluganan nga awan gasolina na. Dayamat kasta. Pagluganan nga uri awan gasolina na. Ada? Makitang tao. Saan pa'y nga aglati? Na, kabalyo mo't day nagsakayam Enteng. Nangalaam iti kabalyaw. Yung regalo kanyak ti kasinsin ko. Mapan ka nung aminin ije abroad, iso nga intadnan kanyak da ito'y bakalyo, ay sti kabalyo. Na, kaduam ka din ni Kwarog anapan iti balayda? Ay, saan? Napan ngamin nagpatarimaan iti bulok at tricycle. Amo na kaday nga adan kabalyaw. Saan pa'y, ay, sigurado nga umapal na jay. Taawan kabalyo na. Ay, no nga takadwam anapan, inikanda nga tamot iti kabalyo na. Pwede. Di namot mabalin nga ipasada ti kabalyaw. Di mo't kunam kanyak nga ramatek ti kabalyo nga agpabarangay haul. Kaya no adda papanak, isun ti pagsaksakayak. Damo gara iti kabalyo anang gaw. Akin kabalyo nga iti dayjay. Ay, ni man Enteng, mare. Inted ka no ti kasinsin na. Inted dati kabalyaw kin ni Kapitan? Wen, mare. Jak ninamnama nga ikanda ni Enteng iti kabalyaw. Ni badungkaw, nabayagan akayat na ti maaddaan iti kabalyaw. Pagsakayan na ka no adda papanan na. Maragsakan mo't ni Enteng tada ka no pagsakayan na amapan ije barangay hall. Naamo ka di matlaang di kabalyaw, maray? Siguro tap-aprosan mo't ni Enteng. Garaigi ti kabalyo tayo dyan Ita tinapan ko inala iti lugar ti kasinsin ka. Ginatang mo ka di ang gail. Saan ko aginatang? Inted na day ta akabalyaw. Wow, naggasat ka ng gail. Adda ko mangamit kabalyaw. Iso day tatay ko nakasakayak nga awan gasolina na. Saan ka di nga husto tay ko nakasaan pa'y nga aglatay? Unang gail. Ay, mabalin ka di abuludak ti kabalyaw. Saan ko lakit di nga ramatan di mabalain. Basta ikanyo iti kanina Ay, di ka da naganggail. Busog at ti kabalyaw. Adda ka di amom akabagyan ni Kapitan nga adda kabalyo na. Nay, hapayan na damag mo day ta. Adda nga min nakitak akabalyo ni Kapitan. Kuna ni Maribana nga inted ka no ti kasinsin na. Ay, naggasatan ni Parinteng. Inikanda iti kabalyo na. An-anwan na nga iti kabalyaw. Ay kat mabalin na sakayan na pagluganan na. No mapaganak taw, nangina ti kabalyo no ilakaw. Kasta ka day. Isumulagayam akayat mo ti maaddaan iti kabalyaw. Mabalin na mo't siguro ng ipabulaw ti kabalyo na, tuyang. Imbag ano ipabulod na mo ti kabalyo na. Apay, alikamal. Ay na, nagpintasin ti kabalyong paray. Puro apuraw. Kursunadak ti maris na. Kanayon ko apagsakayan no mapanak ije barangay hall. Pangiwaywayam ngay no adakan ije barangay hall paray. Ije mismo aparaangan nan
Adumot ti ruot ijay apasit. Saan ang nasiminto? Ay, kwa kumaparay. Jay, mabalay na buludan ti kabalyong paray. Sa nabalay ta iwayway kaw. Ay kano iwayway mo di mabalin nga umay mo alain no adakon iji barangay hall. Iyag munton iti malam tapag sakayak nga agawin. Ay, una paray. Ay, talagayam. Umay ko alain, inton bigat. Ta iwayway kaw. Iyag kumanan iti malam tapag sakayam nga agawin. Ay sige. Uray kang kapaititangdan mo no kanayon nga iwayway mo ti kabalyok. Ay na, nagsayatan no datangdan ko paray. Inaldaw ko nga umay alain iti barangay hall. Nakakuboy boots ken kuboy hat ka. Papanam? Agsawarak man. Aramatag ti kabalyo ni Parintay. Imbag man, takayat na pagsawar mo, ti kabalyo na. Ay kitwin na, timpakadak may. Ngam misublik ka no iti malayam tapag sakayan na nga gaway. No pagsakayam no adda papanam, mabalin siguro. Ngam no aramatum apagsawar, amangan no di na kayat. Apay, muna pa aya, ngay naramat ko ang nagsawar. Di namut makita. Ngam panang loko ti kasta nga ramidom badong. Uray nga rod ta di na makita kunak nga ruday. Uy, nagmayat mat dita kabalyo mo, tatabwad yung. No kayat mo nga bangan, ipaabang ko king ka. Per oras, ti panangabang mau. Ay, sige man tapadesak nga kabalyoon. Ay, istay ag kabalyo. Magtugawa dito'y sirop ti kayaw. Urasak, ti panagsakay mau, tungan. Ngam saan ka mapanigya si ti sintro dito'y laeng. Apay nga madi nga umasidagak ijay. Asidag mati barangay hall ijay. Saan nga rod amabalay? Ay, no di mo kayat dito'y laeng. Saan ko nga ipaabang? Ay, kayat ko si kamet nga tatabwad yung nga. Alang nga rodin taurasak. No adamay sa nga oras, pagbayad yan. Uwan? Mangawis ka pa'y no damayat nga agabang iti kabalyaw, wang. Inuras, ti panagabang yaw. Ay, adu ati mayat nga mang abang nga agsakay ti kabalyo. Ay, unay kati Ramon pare. Kas kalapod no kuboy. Pinatas ko lang mo pare. Anya serbi nga ti bots keng kuboy hat kaw. No saan ko nga ramatay. Apay akas lang nabambanog unay ti kabalyo horse. Ay, kwa pare. Pinagtaray ko lang itay. Ta kunak no maladawa ka makadanon dito barangay hall. Isa nabanbanaw. Kasla saan na nabsog Saan mo pare? Arab tupay nga Arab itay iti karutan. Ay nalipatak nga imbaga pare. Ay numabisin ken mabanog kano daytoy akabalyo. Ket kumugtar. Anya, kasta ka day. Kita am ket sana kumugtar tanabsog pare. Nangalaam di tabilbilangam a kwarta ba daw? Saka tumanagaray. Kang ka iti gatang mo iti karnay. Iyayan ni kagawad ko anak. Karnay kunam? Na, mas daawak man ba daw? Nangalaam di ta kwartam? Ingka gumata ngayon. Tumanamag ka pailay. Saan mo ka di at tinakaw day tayo, Pangtakawak kumangay. Uray kas kasanaw. Saan ka pa'y apinakan iti tinakaw tuyang? Alang araw, anya ti kayat mau. Karniti babaw, wano karniti manaw. Uray anya ditan basta karnay. Ingkan, tamabisina kaun. Mga lakamutay niti sagpaw mau. Gumatangak man iti may sa kilo a manok ken patatas, maray. Nay, agpada tamot iti iluto apang maluman marituyang. Kastamot ti ginatang ko. Nagtulag kayon samot iti gatangan yaw kukumaray. Ay na, saan kumada ito iti gatangek, no dinak inikan ni badung ko iti igatang kaw. Ay, adda ka din nakitang danan ni Pari Badong. Adda inted na ken ka akwartam, marituyang. Ada siguro. Taadamot inted na kan ni marituyang ako nana. Ay, awan mo't amok, maray. Basta di pimanaw ang nakabado iti kubaw, adda kwartanan asimang pag. Anya? Kasano napasamak dayta? Di mo ka didinamag ni Badong mo, no nangalaan na iti kwartana, maray. Dinamag kaw, ngam di na mo't imbaga, maray. Anya ka diti pampanunutan. Apay, ada napukaw mo? Awan tinapukaw ko. Ang
nagrana kami ni Marituyang. Eh. Agpada ti ginatang mi akarnit manok ken patatas. Anya kumangay no agpada. Dinamag ko ngamin no ada nakitang danan ni Pari Badong. Ang awan kanumay. Apay ay apakariribukam amin. Tingamin ko na ni Marituyang. Nagbado kano ni Pari Badong iti bado ti Koboy. Idi simmangpet. Ada kanumeten kwartana. Anya? Kasanumot anapasamak anaadaan iti kwarta, idi nagbado iti kuboy? Day tangaro tinagsidawak. Ay, di nakmasiriban ti lukaw. Nalalaingak ngam iso. Ay, dungdum ti bagakwarog Masapol, adi ka agpadpadaw Anya ka diti paramid mo, Wangkail. Surutem ni Paribadong itinalibad. Kalpasan ang maala na ti kabalyaw, ije barangay haul. Apay kumasuruta kang Kail. Si putam no pangipanan na iti kabalyaw. Kano anya ti aramidan na. Apay ka di ang Kail. Apay nga ramidak na ita. Kano naadaan kano iti kwarta, idi impanaw na ti kabalyaw. Mawata kunti kayat mo amamuan ang Kail. Sige, surutek. Apaman nga alain na ti kabalyaw. Basta di kagpadpadlaw Awagan na. No makitam anak kadidilaw, titignay na. Nagbado ka manen iti kuboy. Gawin na. Tapno damanin pagsayatan ta, Tuyang. Anya kumaday ta pagsayatan. Ay, san ka maawatan? Ilaw-lawag mo man ba daw? Ay, saan man nga do ti saludsod mo? Sige, Giday. Mapanakaw. San ka kading agtaktakaw? Ay, unay mo da ito yan. Saan nga, Raud? Saan mo man nadadaalan ti diskartek? Anya nga min ayat ti diskartim ako nam. Saan arumbang amaamwam? Paday tangiwa mo. Apay, di mo kayat amaamuan da. Kayat nasawan. Saan aligan? Dayan ni tata ba daw? Imulog iti nagsakayan na kabalya. Kat nagtugaw iti sirok ti kaya. Ni. Ada sumungad na lalaki. Ni, inguyod ni tata ba dong ti kabalyaw? Anya ti kaya ta sa hunday tawi. Nagsakay di may sa lalakay. Gidak makita dito'y naglingadak. Namukaon. Awagak ni Uncle Kao, taumay di taoy. Hello, Uncle. At ni tatabadong dito'y sirok ti dakil nga akasya dito'y pungto ti kalsada. Ay, anyat aramidin na dita. At damit sa bali ang nagsakay ti kabalyaw. At dapay kakadwana. Kaslaur urahin da amalpas di may sata sumublat da. Ha? Ay. Ang mga no ipatabang na. Kaslakas tangaro ti mawatak ang Uncle. Ay, umayak dita. Umay ko alaan ti kabalyok. Salbag na itaan nila lang. Unang Uncle, umay ka. Urayan kan di tao. Ay, salbag ka. Pag negosyon gayam ti kabalyok. Ay, Dinagtulagan ta atangdan mo amang iwayway. Ay, jak itan. Ay, kwa paray. Italaang, mate. Pinadas na laang may tasakayan. Sus! Ay, nabanog namin ti kabalyok kan mabisin. Iso akim mugtar. Kinugtaran na matindi patong ko, paray. Ay, nablon sa amin tayo. Ay. Tayo pagpahagas ko, paray. Ay. Ouch. Eh, jay bayad na iti nagsaksakay wano pinagpahirmaw. Iso ti aramatab. Ay, sige pare. Ingkamin iti kabalyo. Anya. Apay anak ka sa rukod ti Koboy. Ay, nasakit ti kinugtaran ti kabalyo, Tuyang. Ay, dusak sa daytoy anang loko kani parenteng. Ay, madya talaga ti mang loko iti pada tao, Tuyang. Hadda ka tukad na adusa. Iso asaan kun nga ulitan ti mang lukaw. Ay natatabadong ti aramid amadi pagbabawyam to iti udin. Ala sigay, ditan tinagipusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan
Enteng. Ni Kapitan Enteng. Ay, agaw kan tamangantan, tamabisina kaon. Anya ka dito masidang kay. Ah! Ha! Apay akilat asin mangpet ka idi imbagak nga agaw ni Anteng. Adak dita indayon dita ruarang kay. Huy! Ada ka di tarwar. Na, mangagmuti sao, agaw. Ay, nagalisto ka. Siyempre ang kay. Mangandaytan ko naman. Ay, sapay saan ka nailakam? Ha? Apay nga adidakin lakam ang kay. Sapay mabisina ka. Ay, saan mo manin arabakan ta ka anakam, intay? Ha? Apay kumaasaan ana ilakam. Ha? Apay, makan mo amin tinlutok. Ay, Kas kwa. kahati antay. Dungdunggunak ni antay. Iso adinak malipatan nga ilakam no aglutaw. Natin loto mamasida tuyang. Intonok tay tilapia. Imbag lang nga isawsaw iti kamatis nga dabugoong na. Ay day taman tuyang. Intunaw ang maisawsaw iti kamatis. Ina. Alatenak nga ruden aggao tamangantan. Wine, ang mga nubabangles pa'y lakit ta intunaw. Apay ko maamabanglas. Kano kaad-adaw ko launay. Napudot pa'y laang. Apag isaw, ang nasabat ti bisingkaw. Adulaki di ti kanig ita. Kanayon matkit nga aduti kanam. Wina, takanayon na mangarot ang mabanaw. Di dakay skit ti sadot araway. Ay, imbag ta nasabat ka, kabadaw. Anya nga, ti pagimbagan na, ti panagsabat ta. At tanangawis kanyak, agpauraga kano iti baboy. Kayat mo, tainta makiuraga. Ay, kaya't ko kakaiso na ngawan manin masida. Mabalin sa amot ti utang, tawan pa'y mo't kwarta. Mabalin? Basta saan kano ang mabayag, kabadong? Kaano nga, apartin da ti babaw. Intun bigat. Ay, dagasin na nga ron intong bigat. Asa ka na lang di bunang kaw, tatumulong ang agpartay, mulong. Apay nga asaan tabunang mo paray? Kinawis nak ni mulong paray. Ing kami kanong makiuragay ti karni ti babaw. Ha? Ay, umayak mat. Imbag day ta nga uraga, ta sigurado apres ko ti karni. Ay, kaparte. Gaputa utang, mga alak iti adaw, tapno adda si dahin. Ay, mabalin ti utang. Huwag ka daw, mabalain. Na. Imbag ta indagas ni mulong nga imbaga. Ay, imbag man ta imbagamot kanyak pare. Ay, kaiuwan mo't aparay. Imbaga, kadagasin nak intong bigat. Kadagasin nak ang tumay. Tumulong ka nga agparti. Ay, uwan aparay. Isupay, no dated dapat ukaw. Itagadahin, kabadaw. Tay kapay nga ururayain. Dagasin ta kanaw ni Parinteng. Anya, kaduata ni Kapitan. Nay, apa mas daw ka? Ada ka di parikot, no kadwatan ni Parinteng. Ay, awan matkit di kabadong. Ang saan nga ta ako muntra, no adda aramiden ta. Ha? Hanya ti kayat mo sa wine. Kwa kumakabadong. Mangipuslit ta iti karne. Ha? Tatumulong tamot nga agparte. Hasino nga minayat agparte? Kasanaw nung matuktalan na nga mangipuslit ta. Ay amok abalo. Awan ti lalaki akabalay na. Iso asyak ti binagaan ng agparte. Ay, saan mo ngaming ngayon baga adagos? Tapno saan ko kung mga inawis ni Parinteng? Kwarog, saan ka kading nga agpasada ita? Mapanakan tay. Awan plus ko kwarta kita. Imbag lang at daigatang iti masida. Ay, kanayon aparikot ti masida. Ti saan nga agagawa, ay awan si daon na. Antay. Anya ka diti kahit yung agatang amasida. No adda mapasadaak. Ay, ay uray anya ditan kwarog. Basta adda. Sa anak nga agpilpilay. Ngam no awan mapasadaak. Pasensyan Anya nga rud ngay. No awan, di awan. Sige. Agmati kayo nga rod manin dito'y balay, antay. Anya pa'y ngay no di kasta. Inton malpas ko ti trabaho, mapanak di ta terse na amakimarites kadagiti kukumare. Napanan ka di dagiti asawa yaw kukumaray. Ni badung kaw, napan nakipartay tapno adda si daon may. Nay,
May sa ka di tinapananda pari badong kan inteng? Ay jak amu amaray. Tila ang imbaga ni badong kau kat mapan makipartay. Kastamot ni inteng. Mapan kanu makiuraga iti karne. Nagkuyog da nga taa. Saan ko nakita tadda ngamin na panakitay. Ay uray syakmet. Adamot na panakitay. Sa dino nga ta tinapanda nakipartyan. Agpadan sa mo tinapananda. Ngam diyo amaw no sa dinaw. Wen siguro? Ang sa dino nga tang agpayso tinakipartyanda. Sana kumitkita ni Kapitan. Itaray ko ti ulo ti babaw. Ipan ko iti kasamakan tapag bingayan tantaw. Ay kadarasim nga ruda. Ipisok mo adagaws dito sa kaw. Kalpasan na. Ipan mo di kasamakan. Wen ka ba dong? Intun maalat at karne nga utangin ta. Pumanaw tan ditaw. Kay kasanungan di pa rin tayong. Panawan tan. Anya pa'y ngay. Nukuyugan ta. Di makita ng ti ulo ti babaw. Anya nga tati rason ta no panawan ta. O di baga ta nga ipagarup ta nga imuna. Iso ang nagawid ta na di tan inuray. Mala. Kastan ti pambarta ki di pa rin tayong. Ipuslit mo ti ulaw. Napanan ka di dua ka duam kapitan. Jak nasiputan ading ka. At na nakakita, nga impisok ka nun ni mulong ti ulo ti baboy, iti sako, kapitan. Impisok na itis ako. Ay sus, binayadan na ka di. Saan, kapitan? Ay. Inlibas da ti ulo. Ay sana mabalinda ito'y ading ka. Kakasi ka lang din. Takawan da ka pailaan. Tulungan da man nga rot, kapitan. Masapul abayadan da ti ulo ti baboy. Agrama di impalistada a karni ti baboy. Ala, tulungan ka. Tapno mabayadan ti ulo ti baboy mau. Agyaman na, kapitan. Pagbayad nga min ti anak ko, iti pagadalan da, ti paglakwak iti baboy. Pangidiritsuan tanga ti ulo ti baboy mulong. Ije balayon aka ba daw? Ije tanaguduan ti ulaw. Kaslatang dantan na ti mulong ang nagpartay. Huwin na. Naglaing ta talaga dumiskarte. Mayat sa adat ati agpartner Duadag parte. Ay maawa hata kung ti kayat mo asawain. Ay kiuna. No damadamag mo ngagpartay. Umay nakla ang ayaban. Ni nga tagayam kapitan. Nakaawid nga tan. Ay jak amu Amu na mitidalan na ngagaway. Intun maminsan. Saan mo ngaw awisaun? Tapno di na makita ti panangipuslit ta iti karne. Ay di mo ngamin imbaga ang magipuslit ta. Tapno saan ko kuman nga inawis ni Parinteng. Ita, amu mo. Awan ka di pa'y ni kapitan, Maribanang. Awan pa'y matmare. Adda ka di imbagam ka ni Enteng? Ay, malagip ko nga dagayam saan ko nga inpapirmakan kwa na. Umay da kano alang da di apapilis intun malam. Ay sumangput da siguro inton madamdama, mare. Ipalagip kuntukan kwa na. Mapanto ija barangay hall, apaman asumangpet. Agyabanak, mare. Ang mga no umay di tao ang mga la, kat saan pa'y anapirmaan. Dandani da siguro itan. Nasayat mo, tapno mapapirma akong di papilis, mare. Ginatang yu ka day ta si bubukal nga ulaw ba daw? Pagbingayan mi kin ni mulong day taoy. Kasano a pagbingayan niya? Kat awan mo't kilwan dito'y balay. Aginom kami pay. Madamdaman to na pagbingayan may. Dakkel mo't ababoy day to'y tadakkel ti ulo na. Ay wina, dakkel na talaga ababaw. Nagdagsin ko naman. Manungay nga tatibayad na. Payaya pa kasig naram no manutibayad na. Di na magkulaang atadakkel nga main. Nakitam ka din o simangpet da pari ba daw? Day, kunakman no da kayo tinagkuyog. Nagkukuyog kami ang pinanawan da kidain. Pinanawan? Adda ka di kadwana? Apay a pinanawan da ka? Kadwanan ni mulong. Nagpukaw da. Ngam ada nakakita nga intaray da ti ulo ti babaw. Anya? Intaray da ti ulo ti baboy. Tas tagaron. Nagreklamo jay balo nga aking baboy. Ta pagbayad ka no ti anak na iji pagadalan ti bayad ti baboy. Ay unay lakit din aya. Tatakawan da pa'y ti ulo ti baboy.
Inakbasit ije balay da pare badong. Bareng adada ije kanimulong. Mare, nakitam ka dinulimabas da pari badong kan mulong. Saan mat, Maray? Apay ka, day. Imbaga ngamin ni Inteng nga intaray da kanu ti ulo ti baboy anapanda nakibingayan. Na. Apay ganyan inaramid da ita. Mas daawak nga rod. Napanda nakibingay. Ang takawan da pa'y ti ulo ti baboy. Nagalaskat da ita nga aramid. Kababain. Ay talaga akababain, marikwanang. Kas dala din nakaramraman iti karnit baboy. Napan ka din ni Kapitan ijibalay da kabadong, Maray. Wen, Mare. Napan na kinita, no adda pa lang ti ulo ti baboy, ija ayanda. Gumatangak man iti Ricardo, Maray. Nay, birbirukan itay ni Kapitan da kabadong kan mulong, Maray. Adada ka din? Ay, wun, Maray. Addain sangput da nga ulo ti babaw. Isuman ti gatangak iti Ricardo. Amom ka di at tinakaw da ti ulo ti baboy? Anya, tinakaw da ko na, Maray. Wun ka now, adda nakakita. Saan mo ka di nasabat ni Kapitan? Mapan ka no ijibalayaw ta mapan nakitaan ti ulo ti baboy. Amangan no ijay sabali adalan tinagnaan na. Saan kumit nasabat ni Kapitan? Bayadan niyo. Taam mo ti akin baboy nga isuda tinangala iti ulo ti baboy. Sige nga rod, Maray. Sana kun agumatang iti Ricardo. Ibagakin ni Kapitan nga da ijay balay ti ulo ti babaw. Nakitak di tatawa sumungad ni Kapitan. Abangan no makita na ti ulo ti baboy. Ay, sus, ay, aguray nga raw, ti kabil ko iti dakila timba. Ti kabil tayo ti sirok ti lamisahan. Darasaw. Kalupan ta, kapag di na makita. Adatan, uray umay. Awan ti makita na nga ulo ti babaw. Itan. Ay, umayak man. Ay, umunod ka lang, paray. Sana nakatrang ka dahi tari daw. Ay, muna ka magayang, paray. Nagawit kami na, ididida ka makita. Awan nga raw. Bayadan nyo ti ulo ti baboy. Paray, Anya, mulong. anya nga ulo, paray. Ulo. Ay, ada nakakita nga inalayo kanu ti ulaw. Ulo. Ay, ang mga ano dyan ng ibaga nga inalami ay, kahit iso tinangala, paray. Awan tinalami ay. Adakan dito'y balay, Kapitan. Aywan, Maray. Imbilin jakin baboy nga umay ko ibaga kada pare badawng. Ken mulong. Bayadan da, tinalada nga ulaw. Rumbang abayadan da. Jak kayat agsida iti tinaktakaw. Ay, tuyang. Sumamsampitaw ka. Awan tinalami nga ulaw. Erwaryaw, tanakitak nga din sang putyo adwa. Ay, Mangibabain kayaw. Ay, di ka makalibak, pare. ay. Nakita gayam ni Marito yang ti ulo. Bayadan nyo, unusan. Umawagak iti pa. Ay, saan mo ta, paray? Saan mo nga awagan? Huwag bayadan, may. Ay, di yun ulitin ti agtakaw iti karni. Kababain to the people of the Philippines. Kasla di ka makaramraman iti karni, agtakaw kayo pa'y. Ay, saan na maulit, paray? Ay, saan gaya mamailimay ti mading aramid? Kababain pa'y numamuan da tinaramid mi, paray. Ay na, tatabadong. Uray kasano ti panangilamang mo iti buyok mo, sungaw tulat na. Ala sigay, didan tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Enteng, anawa manmat ni Kwarog. Kanayon da nga kuyog ka ni pari badong amapan agbartag. Kanayon kumot abagbagan. Di nanto pa ikaskaso, ano as-asikas mo nagitimulanan. Ay, nagpadaan da ka ni pari badong. Mabaybay anda timula da. Pati kanu jerap da. Laklakayan da dya pari badong. Isungsung na di Kwarog. Uray isungsung da no adda nakam na. Saan kumasumurot Di namot bagkaten nga isurot iti papanan na. Ay agnakam dantaw, no adamadi nga ibunga ti aramida. Ay palagi pamlat ta jay ka anakam.
Nakulaapan sa ti panunot na. Ha? Ay, baga akto man. Nuumay dito. Nagalas day tay tsuram. Adda ka numunson rin asumungad. Tulungan nakit day tamangan numadadaal ti mulata. Ay, nakadamagan mo dit ang munson rin. Abay, Diyos daya. Tamo na ti mapaspasamak, ti masungat. Imbaga nga rod ti radyaw. Apay kumasaan ka mamatay. Ay, kung kunadalang na jay, tamnod na may padamag da. Anya akon ko na lang. Tulungan nakit day. Ta ipagapas tan ti pagay. Kun apitan tan dagiti dadduma ang maapit anateng. Ay, tila pagdandanaga maya. Isuaba bagitan, day tsuram, takanayon ka nga dandanag. Ay saus, saan ati panagdanag ko ti bimaketak? No dekat gapo iti konsumisyon ko kan ka. Anya, apay nga may nga konsumisyon ka kanya kaya. Kakaiso na siya lang tinangayatin ka. Na, di ka man ba daw? Ay, numaisublik la kumatipasama. Di ka kumapinagtatakunan. Anya. Ay, si Mangput kamit lang, si Kaabartek. Uy, sana bartag tinagan ka, Uncle ko kapitan. Naglawag ako arug-agwapo tinagan ka. Kuwarog amang Martek, tinagan mo. Koreksyon, Uncle. Koreksyon. Chip, kuwaraw. Tapisin ka. Chip, kunam dita. Saan mo abagay tayo mamartik ka? Ikatin ka to pa at chip na nun. Ay, saus, sadak kala po ka o ti kabildatan. No ikatin na ka-chip na ano dangkay. Awanan ti kas kanya katurait kan kalay nga chip tanaw. Ay, di nakpasikatan. Dakarbengak amang ikatkan ka. Ikatan na ka diya ka nakamanggay. Ay, saan mo ta? Agbaliw ka, tapno di ka ikatin. Asikaswam kit di dagiti mulam. Ken aramidem ti pagribengam. Papanam, mausay. Inamang kapasin di pagay kaw. Tao may kanumot tay munson rinay. Ay, agpada kayo, kinituyang ka. Mamati kayo launay, di tayo magbagada, munson rin. Apay kumadi ka mamati ngay. Imbaga na nga raw. Inwaraga magtiradyaw. Apay, tengel na kita ti ulay. Amuda, no agtudaw, no saan? Amuda nga raw. Apay bagada. At dama agpaysong ibagada kita, anyos. Ay, salbag na kita ang mga ibagbaga. Amuda nga ibaga ti bagyaw. Ngam, apay nga rod adida ibaga, no asino tinangukod, di ti kaldingkaw. Itatamit. Apay, amuda da kita. Ti panawon ti bagbagada. Sana tinangukod iti kalding mau. Kalukwang hindi na kita, usay. Sana kalukwan. Sige, inakaon. Sayang no maabutan iti monson rin ti gapasay. Ipagapas ta ka din ti pagay ta, inteng. Ay, una. Magapas ko maamin sakbay nga umay ti munson rin. Sayang ti pagay, no saan magapas? Saan samot nga aggunggunay ni Kwarog? Kasanungay ti pagay na. Ay, napananamanit aya. Ay, jak amo iti dayja akaanakam. Basta nagkuyog daken ni Badong. Sigurado ang mapandaag lemes iti arak. Intun na bartek da. Kas dala pinadanuman atukak. Umariwawa da. Laklakayan mo't dayja apari Badong. Masuron paikit din ni Marituyang kenkwana. Ay, asino matisaan ang masuron nga itikas da klase ti tao. Mamati ka kaday, ti bagbagada ang munson ray na sumungad. Saan tata? No pimanaw ti ulap, awan tu daw. No nayangain, awan tu daw. Matarantada ki di amin na namang gapas ka na kitipagay da. May mayat no matangkanan anaimbag ti pagay. Sa bayaga pasain. Ay, wala.
Agpada tagayam iti kapanunutan na. May mayat no matangkinan na nalaing tipagay, sagbay ang magapas. Isu nga, uraya ka matangkinan dagiti pagay ikaw. Kastak, mate, kuwaraw. Nadagdagsin mo't lang tikilos na no natangkinan na nalaing. Kuray! Imay ka di itay ni Badong ko dito, maray. Nakita alimabas na adwa ken ni Kuaraw. Ay, makumikom dagiti tattao amang gaagapas ka dagiti pagay da. Dagijay mo't adwa, sa balay ti pakakumikumanda. Nagpadaan da, Maray. Nangego ti kunada. Asan ka no nga umay ti munson rin ditaw? Ha? Kasano kumati pan nakaamuda saan nga umay ditaw? Umalis ka no, wano mayangin. Ay, ikanakman kit di iti sardinas, Mare. Tadyak masango ti aglutaw. Inakpay ngamin purusan ti bunga dagiti mulamay. Di ka kumaikan ta ati dogan ti listaam. Nga mahay, maasyanak ngamin ken ka. Apay ngayon pag-apas ti pagayaw, kat saan pa'y una anatang ka na ng kail? Apay di mo nanggag nga umayan ti monson rin. Imbag ti adda maapet, ngam ti malayus. San siguro adumanon day tamon sunrain? Naa, pagkunam asaan siguro? Siyempre, saan ka day? Ano makatudtudo dito'y ayan tayaw? Sa nagangain, may tayab di ulap, kat sabalin ti pagtuduan na ang kail. Pilosopo? Ay, minton kwan, nakarma ka di tayo bagbagam. Ingem ti mataggaganat, may sagmak. Naa, Pinagapasyokit dahin dagiti pagayaw, kat di pa'y unay natangkanan. Nalpas kayon samot ang naggapas, maribanang. Ay wen, Mare, nalpas matlaangan. Uray umay ti monson rin, awan pagdanagan may. Ay, sa balimot kin ni Badong ko. Ta ipapilit na asaan ka nung nga umay ti monson rin ditawi. Pagkunaan na saan nga umay. Diyak man amukan kwa na, Mare. Masurunak, ngam awan mabalin ka. Kasanon no umay jay monson rain. Sapay asidag ti karayan iti talon yaw. Ay, managlayo si jay. Wen nga rod, Mare. Agin nasidag ti talon mi kadakwaraw. No umay dyan napig sa ato daw. Mapirdilakit de dagiti pagay. Sapay kumaata pumudno ti kunada. Asaan ka nung nga umay dito iti tutaw. Bay, anya tikinan mo, pagapas mo kidin, ti pagay mo nga dapay gangganos na paray. babalinan. Ha? Sayang nga may no umay di napigsa at tudo. Ahaw, mamatpati kan to, bay. Pugpugtuan da lang, ti bagbagada. Anya apugpugtuan mo't nga ibagbagam. Uray kitain tayaw, saan nga umay, ti tudo dito'y paray. Pagkunaam. Ay kit dito'y bukod ko aradara. Napigsa, ti radar kaw. Naa, adamot ay radar mo. Ay kit ada, ang misaklain, ti makakit kita. Ay, ingka kagapasan na. Ag tinulong kayo kon ni Kwarog no isaw tagapasan nyo tapagay yun. Ay, urayin may maamatangkinan analay nga pare. Dakkel taw, ti paglakon may. No ipabayom to day tairik mao, adun to ti agbalin apagpag na. Taginapas yaw, asaan pa'y unay anatangkanan. Imbagla ata adda. Ngam ti malayaws no may ti monson rin. Anya, kata malayaws. Danag yun, aya. Sayang nga rin no malayaws. No, magapas nga dagang ganos na. Oray matumag ano ipabayaw. No malayaws, di agrosing tunti rek. Sinayang yun ti pagayaw. Ginapas yung kitday na saan pa'y unay anatangkanan. Jay latil-til ti dawat ti dagang ganos na tiyay. Natangkinanin, adi murdong nan. Ngam no inuray yung kumamatangkanan amin, naging gaititil-til na. Diyawan kumamatumag no may pabayaw. Ad-adu pa'y titimbang na, no ilakom ti iray. Makamutan, pinalaran na na. Apay di yung lat tagapasan di pagay yung adwa. Pari ba daw?
Ken ni Kwan haw. Ay, kapasin minto ito no naan-anayan, titangkin na paray. Wine. Natangkenan to pa yun. Ay, sayang aday ta no malayos. Ay, sayang mitiad da ititiltil ti dawa. Nalagaan, titimbang na, no kilusay. Sabay planok nga ila ko ti Rick kaw. Tasukatakman ti tricycle kaw. Ay, oray siyak mo da. Gumata nga mamay, iti motor ka. Agkuyog tanto ang mapan gumatangan niya, tatabataw. Agtultulag kayo ang mapanggumatang iti motor. Di pala nagapgapas. Bangnam na ba kayaw? Ay, katuwa na paray. Sapay nagmamayat ti dawa ti pagay kaw. Ay, uray siya kang kail. Mayat mo ti dawa dagiti pagay kaw. Agarpad, dagiti pagay may. Isungag padada amayat ti dawa na. Ay, wala akong masabi. Bahala na kayo. Padaway, nulitigmaw. Umapapal sa amit, itinatinta sa dawa ti pagay takwarab. Saan mo't siguro nga umapal? Mamati na lang unay itimpadamag ti radyaw. Hindamang kidi uminaw. Kasapulan man ti bagik ti gasolina kay. Gasolina unwarak. Ang damot gasolina ti motor ko, tata. Sa bali ti gasolina ti motor mau. Sa bali mo ti gasolina amasapol kaw. Kanaliknaw, kinaingay. Ang darang iti balay. Ingka mangalay iti manok yung apulutanin ta. Ay, saan ka makakamat iti manok ta naatap da. Ha? Naimbag kuma, noon nakaapon da. Tadya lamang tilew. Nagapwa manan ba daw? Agdiwar-diwar ka manan amagmag na. Apay aya apakasignaram, no diwer, ti panagnak. Madanaganak nga raw di jay pagay ta. Mangrugen nga agkuyom ti tangatang. Kasanaw no ibayakabak na titudaw. Ay kat ibayakaba na lang ah. Inton maibos tito daw, aginit tumulang. Kasano nga ay ta ibagbagada amon sunrain. Anya monson rin aya. Aginit tumulang kung nalang arudain. Intong bigat aginitain. Gano saan? Kasanaw ti pagay ta. Awan ton ati kanan ta. Di pa'y madanagan na iti marabutit at saan nga agmulmula. Si Kantuki din, analawat rin na ipanta. Oray nalawang araw, numalayaw. Talaga anapig sa dahitoy amon sunrain. Ada pa yun unit ti danom di tawaig. Sigurado nga adumanan ti mabsang ataltalog no kastoy. Imbaglakit din ata nakagapas tayon. Una, malas ti saan ang nakagapas. Sigurado ang malayos ti igituain. Ay, may san ni Kwaron, asaan pa'y ang nakagapas. Sulpag namin. Di magin inumpir, aramidin na. Anya nga tati aramidin na, no nalayos ti pagay da. Anya pa'y ngay. Agdung-adung-aw iti kapagayan da. Pagapasan da, di da magdagdag ka. Anya nga itaba daw. Manungal daw nagtutudaw. Sigurado analayusan ni jay talaw. Day tangarot kito yan. Sayang pa'y tipagay. Ibagbagak ngamin itay. Ngam dinak dengdenggan. Ay kunak ano sana matuloy day takong kunada amunson rin. Nagpadaan nyo lakin ni Kwarog a pinusupaw. Anya nga itinaganab yaw. Ay sarding na kumamit masay. Ay nakman kita, hindi pagay. Itapa itanalayusan sa mo ibaga nga kakitaan. Baliktad at talaga to utak mau. Ay, hawanin tayo kunak nga igatang ko iti tricycle kaw. Ay, nalayos mo tayo. Ay, iwan niya raw, sayang pa'y dinalawa kapagayan. Nalayos nga agpaisaw. Ay, saan na napakairanudan na nagtubo mo na mauprantirek. Ito na minsan. Patsi kung ti patigman iti radyaw. Ay, uray siyak mo da. Nood da ibaga ti radyaw. Saan ko na pilusupwain? Nagbabawi ak itang tataba daw. Ay, maudi talaga ti babaway. Sayang nga talaga. Anya ngay ita tatabadong ken Kwarong. Nadadaal dagiti pagayo. Patyan nyo ngamin tipakdaar iti radyo. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang.
Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Ni Kapitan Enteng. Agtugtugaw kalaang matdita inteng, mapan ka agbalseg. Anyang agtugtugaw asasawam. Pudno mat, itay pay lang nga obserbaran katap no amom. Nakatugaw ka dita nga umisam-isam. Sa kanto agtang-etanged. Wala ta agpampanunutak. Kasta ti agpampanunot. Wen, kastoy itano agpanunutak. Taan niya ti pampanunutam? Pampanunutak. No kasano dumuras ti barangay tayaw. No kasano matulungan dagiti bumarangay. Oh. Kahit masapul nga umisam-isam ka, nga uray ka laagtang-etanged. Wen tapno nalaingak nga agpanunot. Antay, ano ti raramidin niya ang kalijoy salas? Agpampanunot ka no? Ha? Agsala-sala matay. Ha? Agsalsala itan? Kat no umisam-isam lang itay, ita agsalan? Unantay, uray mapan mo kitain. Ay, agmauyong sanday ta nga angkel mo, kwarog. Ay, nakapanunot akon. Ha? Ano tinapanunot mo, Angkay? Napanunot ko. Ti pagdurasan ti barangay tayaw. Agsala-sala ka lang, itay. Nakapanunot ka na dagaos. Mas dawak nga ron dito'y bagay. Tano agsalak, naglaingak nga agpanunot. Ha? Kasta ka, day? Ay, napadasam ka din tinagpanunot. Una, kanayo nakmat nga agpampanunot. Nuapay ajak mat lamakas asawan. Ikot. Yaging gayta. Jak pa'y mat napanunot isungbat na. Padasam ti agsala. Kita ang mga makapanunot kantun adagos. Jak kayat. Ibaga danto pa'y nga agmauyong account. Andat makunam kagawad. Mayat mitla ka diti napanunot ko. Mayat, Kapitan. Tapno dumuras da iti barangay tayo. Nasken ang mapasimento dagiti kalsada. Tapno sumrek ti komersyaw. Katwan? Naglaing kan, Kapitan. Nang kopyaam nga iti dayta. Kopya ka dyan. Dakas na kopya-kopya. No saan mo akinopya? May salaang timakunak. Nalaing ka, Kapitan. Agpanunot at tupay. Una, nalaing kagayam nga agpanunot, Kapitan. Ako pa. Awan ti makunak. Talaga nalaing ka, Kapitan. Apay maray, anya ti mapaspasamak dito'y barangay tayaw. Agdamag kapay laang, kitkitaam lang arudan asimsimintun dan dagiti dalan tayaw. Mas daawak, no apay nga italaang nga aramitin nyo dayta. Isugayam tinapanunot ni Kapitan. Ni Kapitan, tinakapanunot iti dayta. Wan, Maray. Namatikan iti ibagbagaken ka analaeng ni Kapitan. Kano saan mo't analaeng iday? Kalimaing maten Kano pagrigatan ni Kapitan tagpanunaw? Idi dayta. Ngam saan itan? Ni Kapitan itan ti kalaingan nga agpanunot. Ay, nasken amaamuan dayto ni Badungkaw. Idanon ko kenkwana. Say-saya atem ti agistorya. Amangan no adamanen nayon ken kurang nanti istorya kenkwana. Nyatar, aramidan na dayto akong pari kaya. Ay, Badong, ada istorya ken ka. Ay, sakbay nga gistorya ka. Kita pa ni kumpari ngayon tayo, hindi balay da. Apay aya. Basta kita Nay, agtay tayo mo't ni Kapitan. Apayan. mas daawak nga ron. Ito yung pakit kita Denggam, tamay papankin ni Kapitan dayto istorya. Anya day tayo. Ni Kapitan tinakapanunot nga ipasiminto dagito kalsada dito kabildatan. Ita na lang nga napanunot. Hindi pa'y kuma. Ang apay ngay ngarod ngagsala-sala ni Kapitan di tabalayda. Kapapanunot na daytan. Limu kaysan ti tornilyo ti panunot na. Uy, Angkay. Gusto na ita pa nagsala-salam dita. Bakit kita da kadag iti tattaaw? Ang mga no sa bali ti panunutan da.
Anya kumat panunutin da kay. Umay ka man, takadwa anak nga agsala. Ha? Tapno oras si kakit, makapanunot ka adagos. Kita man na. Tumalyaw amin alumabas di ta kalsada. Ha? Sumardeng kan nga kasalsalang kay. Agisplitak pa yaw. Inteng, anya man ang tinapanunot mo. Ado Uray kala nagsala-sala a binuybuya dagiti tattao. Sa anak amabain, ta napanunot ko anaskin atulungak, dagiti bumabangkag dito'y barangay tayaw. Ay kat nasaya at daytaan na panunot mo. Ta problema dagiti bumabangkag ti danom. Unbet, iso na tati isa runok a project. Tulungak ti grupo da paribadong. Ay nagmayatan daytaan na panunot mo, Inteng. Tainraman mo pa ni kumparim abadong. Ay, wala. Numero 1 at tulungak at ako balik. Agsalakan. Agsalak samutin nga agpaiso, Inteng. Jakmat ngamin makapanunot. Noan niya ti si daan ta inton madamdama. Ay, sige. Agsala ka man. Mabiit ti agpanunot no agsala ka. Oh, kumusta ka ba daw? At dandanom di irigasyon? Adan maray, nagadaw ti danom na. Iso nga naragsak kami ang bumabangkag. Ni Kapitan, tinakapanunot iti dayta. Kapanunutan na gayam. Una, kanayon mo't nga iso ti para panunot kadagiti nasasaya at a programa ang maipatungpal diti barangay. Iso gayam. Iso ano makitam nga agsala-sala iti balayda, bayam laeng. Teknik na dayta nga agpanunot. Anya? Awan, kasta ti style ni Kapitan nga agpanunot itan. Kita manjay katuday, bulong na tay pumay payapay. Sabong nabutan, tay kubit. Apay mare, tauray kalaat kanta-kanta kan agsala-sala di Twitter. Senan ni Marikuanang. Ay, Wan nga agpaiso, Marituyang. Anya aya tinaknakan mo't agsala-sala ka dita. ay kano kaya iyo akit danggayan dak nga agsala. Ay, pakpakawan. Mabainak nga agsala-sala dito'y malabsan dagiti tattao. Ay uray siya. Mabainak, nga uray tersinak daytawi. Kasano asa anak anaragsa ko kumaray. Nagadaw ti kwartamikin ni badung ko ita. Ay. Ay, isumutlaan nakaragragsak ka Apay anagado ti ko na makwartam. Kano nagado tinaapit mi abo nga tinatingbay. Diyo amo ayaday ta. Wan, malagip kon. Ado tinaapit yaw, ta sinulbar ni Kapitan di problema yo iti padanom. Kasta tinapasamak. Wen maribanang, day tatipod na. Ay kat uray siyakmut ano ado ti kwartak. Agsala ken agkantak mut aga po iti ragsak kaw. Ay, may salaang timakunak iti dayta. Hangay adu ti kwarta, Marituyang, ilibre na kami nga ruden iti merienda kanyi Marikuanang. Ay, rumbang laang dayta, Marituyang. Saan ka pumanaw dito tersinak? No saan na kami nga ilibre ka ni Maribanang? Ay, day talagayam. O sigay, mangala kayon iti kayatyaw, tasyak ti agbayad. Napundaw, dagiti bulsak, iti kwarta. Apay ang napunaw, imbulsam-samot amin nun di kwartata. Ay, di kwartak laing, timbulsak. Apay kumapakibiyanga, di kwartam ngay. Apay nga imbulsam amin na kwartam. Anya nga apay. Ay, agpailiak kita. Tanya ti aramida mi ilay. Anya pa'y kumangay. Mapan ko gastusin da ito ado a kwartak Anya, mapan mo gastusan? Ay, kat an-anwag kumangay, no jak gastusin. Di nakipagpadaking ka, ngay duldulin mo laktan ti kwartam. Anya ngay tararamidam ko araw. Pagandara mo na da ito'y tricycle mo. Naguray ka mo't atataba daw. Mga lakpay mo't itibwilok Anya abuelo asasawang. Itulod na kaw ni Ilay, tanay. Kaya't ko nagastusin da ito ado a kwartak. Kaslagap apura ka.
Ay talagang agap upura ka. Iso adarasan. Pandara mo, da ito'y tricycle mo. Tanay, aglupyas na ito'y bulsa iti kwarta. Mapantang arutang. Nakita ka diti Teresena ni Marikwanang, Marituyang. Isong ensardeng ko pay lang ti panagkaraid ko iti arubayan may. Kat imayak adagos ditoy. Hehe. Amuklatan, Maribana, nga umay kaagpalibre ka ni Marituyang. Ay, naglaing kan anang pugtaw, Marikwanang. Kat agpalibre akmot nga ruden ak ni Marituyang. Ay na, nagmayat ti agpalibrian niya, Marikwanang. Wan, ay nga maguray ka. Nay, apay ngay, agliblibimot ni Marituyang. Ay, wan. Nay, apay maray, agan anukan. Na, agsangit samot ton. Marituyang, hindi na o di ang nagkikita tayo. Uray ka la agsala-sala ken agkanta-kanta. Apay nga itakat agsangit kan samutan. Ay di mo ibagbaga, Mare, ang mga no ipaypaysuna. Ay, talagang nagsangit akaun ko, kumaray. Nay, Unakon kahit. anya aya ti problema, Mare. Ay, problema kita ni Badong Kau. Ape a problema. Kano ipaspasikat mo nga do ti kwartayaw. Ay, kanayon matan ijay sugalan. Ay. Anya? Kan adda mangidandanon kanya, ngadda kano pa'y babae na tagailay. Sos, problema day ta talaga. Ay, sayang tinagrigatan nyo a kwarta. Nubusbusin na kadagiti awan ka us-uskan na abanag. Ayan niya ngay karamida ko, kumaray. Anya ngay nga tati maibalakad ka. Kasanutan ay amatulungan ni Marituyang, Marikwanang. Ay, tulungan dakmatan na. Insukat na kamne Badong Kau. Dayta ita tinadagsen aparikot ni Marituyang, inteng. Nakabirok ni Badong na iti pangisukatan na kunkwana. Ay sus, dadagsin aparikot dayta. Agpatpatulong nga kanya. Eh. Kat, anya ngay nga kati maitulong ko kunkwana. Ay, tulungan tayo ani Marituyang. Awan nga ron mapanunot ko, mabalin ko maitulong kunkwana. Bayam ta siyak tagpanunaw. Sige, tasikamot ti kapitan. Rumbeng lang asikati agpanunot. Hops! Ananday. Apayakal lahat at makder ka. Agsalak! Tapno makapanunutak analaeng. Di ka lamabain. Dito pa'y makitkita dagiti tattao ti pagsalaam. Ladingita, iktataba daw. Ngamusan ka na kahit nga itulo di jay ilay. Nay, apayasan ngay. Agbayad ak mada. Kadupay ti kwarta di tao, ikwaraw. Masya na kininana tuyang. Pampanawam latan ije balayaw. Mano ti kayat mo nga ibayad ko king kaya. Ibagamag. Agawid ka kitin ije balayaw. Takadwaam ni nana tuyang. Kaya no nagbanglaw kin nagpinta si kadidit ko dita ilay. Mamuan ni nana tuyang dayta, jaklam maun. Ay no di na kayat nga itulod. Mangkita lang nga, hindi ti sabali at tricycle. Ay, kasyamot ni nana tuyang. Masyan kay ti kasya bakitan. Di pa'y agdigdigas. Kwaraw, agdadans manen ni Kapitan Dita Balayda. Bay amlata. Kastanan wag pampanunaw. Pampanunutin na nga main. No kasano masulbar ti problemam kinitataba daw. Kasta aya. Kaslagbal na lang akit kitaam. Nga makapanunot to day tayo ti solusyon. Ay, jak panunutan ngagbala ni Kapitan. Amok ama nagtulong itipada na atao, kwaraw. Kita mo, nagsardingain. Na, anya nga iti kayat na asawunday takwaraw. Kaya't nasawain, nakapanunutan iti solusyon iti parikot mau. Ay, nagmayatan. Sigay, tamapanak to agtingkyaw kin ni Kapitan.
Ay, kapay ngay paray, sumabat-sabat ka mo ilatan. No sa dino ti papanak, isumot ti papanak. Ay, agsarita ta. Anya ko matipagsaritaan ta paray. Luklukwam ka naman ni Marituyang. Ha? Ada ka no chicks mo ije ilay. At yamay, awan paray. Ay, makisugsugal pa'y ka no ti aramidam. Nagkunamo day ta. Patpatyam mo na kita nga gitandanan. Ay, isardeng mon aluklukwan ni Marituyang. Saan ko aluklukwan ni tuyang ko paray? No di mo isardeng ipabalod ka. Ay, saan mo ta? Apay ko mga ipabalod na ngay paray. Ipaturay ko di malungsot ka di pagbaludan. Ay, paray. Ay, di kabut-but ngin paray. Ha? Talaga nga aramidan. Apay tuyang, impulong na kini parinday. Jak tupay nakasarsarita ni Kapitan. Nagsabat kami di ta kalsada. Kuna nang ipabalod na kanaw. Ay, kunana day takan ka. Ay, apay naragsak ka ngay. Siyempre, dagayang babaeng agsugal kapay. Di maibalod kan. Pulos asaan ka mapanbisitaan ijay pagbaludan. Iso nga balbaliw kan badaw. Enteng, awan sa ti pampanunutam ita. Ay, pag inanainak nga agpanunot mo't Ay, awan kwarta. Iso anas ka nga agpanunot ka, no kasano ang maadaan tayo ti kwarta. Anya, awan kwarta ta? Wen, awan ti maigatang iti bagas kan si daan. Ay, si kamot ti agpanunot. Ay, apay nga asyak. Siyaklatan ti ka na yung agpanunot. Ay, nauman ti panunot ko. Apay, idi pa kasaknan ti barangay kan dagiti bumarangay, kas talaunay ti panagpanunot mo. Ita tapakasaknan ta. Di mon kabailan ti agpanunot. Ay, nagado apinan panunot ka. Iso asi ka ti sumublat ng agpanunot. Ay, anya nga iti aramidag. Ay, nagrigat ti agpanunot. Ay na, mapilitan aksamot nga agsala, tapno makapagpanunot akmat, anaimbag. Ay, nanabanang. Tulad mo ti diskarte ni Kapitan. Good job kamat ita, Kapitan. Tanalain kang agpanunot para iti barangay. Ala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng.